Kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act ang pigkakatubangon niya na kaso kang mag-live-in partner na subot tulak ng droga sa Camarines Norte. Ini matapos na magpositibo sa ipigkasar na bypass operation sa sarong hotel sa Purok 6, Barangay Lagundaet, Camarines Norte. Pasado alas 7 ng banggi kang nakaliis ng Biyernes, Oktubre 27. Binisto ang mag-live-in partner na suspect bilang alias Rere, 45 anyos, asin alias Bel, 42 anyos, asin parang residente kan Barangay Ilayang, Kinagunan, Agdangan, Quezon City. Nakuha sa posyon kan mga suspect ang tulong medium-sized plastic sachet, lawg ang pigtutubuda na shabu, asin sarong belt pouch, lawg ang sarong plastic sachet, lawg man ang pigtutubuda na shabu, na pigkakarkulong nasa 50 gramo o 340,000 pesos o 340,000 ang street value. Apwera sa droga, na-recover man sa mga suspect ang sarong 500 pesos, asin 34,000 pesos na ginamit bilang bypass money. Sa impormasyon, pigkukonsiderar ang maglibin bilang high-value individual sa Quezon City, asin bagong na-identifikar na tulak ng droga sa probinsya kan Camarines Norte. Mientras tanto, ang nasambit na operasyon, ipigkasar kang pinagsarong para sa kang Dait Municipal Police Station, Police Provincial Drug Enforcement Unit, na lead unit kang operasyon, Camarines Norte Provincial Intelligence Unit, Camarines Norte First Provincial Mobile Force Company, asin kan PDEA Camarines Norte, sa koordinasyon kan PDEA Regional Office. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal